Bismillahir Rahmanir Rahim. Mui onorár sámne goto hailla boyan asíl de añárar 131 foijjonto. Añárar boyan asíl de, يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم. Ó insán edde jinnator jamaat ókkol, tuáñrar hañsé tuáñrar bútottún rosúl no aiyé, tuáñrar fore mor ayat ókkol boyan no goré, tuáñrare í din yíanor mulakator dor no laga? Tará ki hoiyé? شهدنا على أنفسنا قالوا. Añárar nofsor fore añára sákki didde aiccí. وغرتهم الحياة الدنيا. Taráre duniyawi zindigiye taráre duha di, yíanor dóriya tará no lo. وشهدوا على أنفسهم. Tarár nofsor fore tará sákki diyé, أنهم كانوا كافرين. Tará kufuri gorí diyé. Allaye hoódde, ín kiyólla, ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم. Yían etolla tor Robe honó koriyare zulumor sáte halak no goré, وأهلها غافلون. Híbar ahál dórice gofolotor meze, behoborir meze fori táke de óito gile. Amma ayat aiccé, rosúl aiccé, rosúl aibáre boyan gorí diyé, no lor óito gile tarfore ki goré? Hálak gorér. Tarfore hoódde Allaye, ولكل درجات مما عملوا. Háriye holla bele tará ziddúr amol goijjé, hídduror dorojat asé. وما ربك بغافل عما يعملون. Tor Rob óilde ítara ziín amol gorér, iínottún behoborir meze no. وربك الغني ذو الرحمة. Tor Rob hoilé bicí rahámot wala. إن يشأ يذهبكم. Tor Rob óilde ki tuáñgor, híba rahámot wala. Híbattú iínor dorhar nái. Híba rahámot wala híba, إن يشأ يذهبكم. Zodi se saádde óito gile tuáñra loi zaibógoi. ويستخلف من بعدكم ما يشاء. Tuáñrar baade zeén saá tuáñrare ki banaibó? Hólifa banaibó. Ar horókkuna ani dibó. كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. Zilnan tuáñrare dusra uggúa koumor foinsámunottún tuáñrare ki goijjé? Banaiyé. إنما توعدون لآت. Hámaha tuáñrare ziyán wada gorá giyé, yían óilde aóiya. وما أنتم بمعجزين. Tuáñra Allaré honó ki banai faittá no? Ajez banai faittá no tuáñra. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم. Ai Rosúl, tuñí koumoré hoói do, ó mor koum, tuáñrar zagar meze tuáñra amol goró. إني عامل. Miyó ki gorómor? Miyó amol gorómor. Muhím, mi amol gorómor, mi Kuran mor hañsé zibá aiccé, mi ibá loi mi amol gorómor. Tuáñra ziín mano híinoré tuáñra mano. فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار. Ankarib tuáñra zanit faribá halla bili ahérator gór híyan óibo re. إنه لا يفلح الظالمون. Íbar óilde ki zalem ókkolore ki no goré? Kamiyab no goré. Tarfore Allaye ki hoór? وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا. Ítara Allalla bili ze kéti ókkol Allaye foida goijjé, iínottún Allalla bili, ar an'am, ze an'am ókkol Allaye tarálla lamai diyé, iínottún ekkán hissá Allalla bili mutaayin goijjé ítara. Córik gorí, horókkun Allallai ar horókkun córikollai, eéngoi ki goijjé? Ziín Allaye banaiyé, ziín Allaye asé an'am ókkol banaiyé, kéti ókkol banaiyé, iínottú ekkán hissá mutaayin goijjé. Hálake uwá foredde beggún hár? Allah subhanahu wa ta'alallai. فقالوا هذا لله. Tará ki hoiyé? Iín hoór Allallái, بزعمهم, tará guman mozin. وهذا لشركائنا. Iín óilde añárar curakállai, añár zará córik mani iínollai. فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله. Ziín tarár córik ókkolólla asé, iín hoóre Allar torof hoóre nofoóñse. Tarár córik ókkollái ziín tará mutaayin goijjé, iínottú dóice Allah hínottú honó ekkán ói gele goi, itarár córik ókkolóttu loiyadde, Allar hañsé honó ki nogoré, nofoóñsa. Allattú node. وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم. Ziín Allallái iínottún asé tarár curaká ókkolóre foóñse. Dórice tarár curaká hín honó ekkán ói giyé goi óito gele Allattú loiyadde curaká ókkolóre de. ساء ما يحكمون. Itará ziín fáisala gorér, iín óilde bicí bura fáisala. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم. Idikka aksar mucrikínollái cúndor gorí diya ki, cúndor gorí diya ki, tará foin sábunore kotol gorónnan, شركاؤهم, tará curaká ókkole. Tará foin ókkol kotol gorónnanore mucrik ókkolollái, aksar mucrik ókkollái tará curaká ókkole cúndor gorí diye. ليردوهم, táke foin sábun zettór mazé kotol gorí félai, hábe faribór dóre, yar dóre. Kiyá taráre murtad banai dibállai. وليلبسوا عليهم دينهم. Hí tarár fore, hí tar dinoré ki hólot molot gorí dibállai, foin sábun no tákile, tarár dinoré ki gorí dibállai, hólot molot gorí dibállai. ولو شاء الله ما فعلوه. Zodi ce Allaye saáito, iín nogorá faitto. فذرهم. Lekin Allaye tará goríbolla ki diye? Cúzuk diye. Allaye saádde. Añár hotá honnúa mane? Ar curaká ókkol honnúa gorér? Ziínore Allaye maná goijjé, córik no banaibolla maná goijjé, ek Allar hotá manibolla hoiyé, tará curaká ókkolor kam iín goríbolla tará cúzuk diye. Allaye hoódde, فذرهم وما يفترون. Iínoré cúri do, tará ziín banawoti gorér, iínoré cúri do, kam goittó do. Aró ki hoór, وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم. Í an'am iín, í januar iín, í kéti iín, iín hoóre maná, iínoré naháibo. Illa tarár guman mozin, tará ziín saá híine háit faribóre. Tará monzokká din banaiyé, í kéti iín añára bútottún zitará sai tará háit faribóre, noóile hái nofaribó, í momnu, hái nofaribó. وأنعام حرمت ظهورها. Ar hókkun an'am híinor firó fore sorónnan háram gorí diyé. Iínor fore añára sóri nofaijjum. وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه. Ar hókkun an'am híinor fore Allar zikir tará nogoré, Allar fore banawoti gorí adde. Mani, iín fore foran Allah héng gorí adde, híinor nam dóre, buzurg ókkolor nam dóre, Allar nam dóri zoba nogoré. سيجزيهم بما كانوا يفترون. Allaye ankarib taráre, tará ziín banawoti gorér, híinor mazé ankarib taráre ki dibó? Bodola dibó. وقالوا, aró ki hoiyé, ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا. Í an'am iínor feror mazé ziín asé, iín óilde añára morotfuainolla óilde hás de. Iín añára morotfuainolla, ومحرم على أزواجنا, añárar bibiyaindar ókkolor fore iín háram gorí diya giyé. Háram. وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء. Zodi cé íba murda baáire edde óito gele beggún córik ói edde híinor há. سيجزيهم وصفهم. Allaye hoódde ankarib itará ziín boyan gorér, iínor mazé ankarib itaráre ki dim? Í bodola dim. إنه حكيم عليم. Íba óilde bicí hékmot wala, bicí zanoya, hékmotor maiddome taráre uggwá asé mouka diya ki. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم. Yakinan nuksani uthíye utára, zitara nizor fuain sábun ókkolore kotol goijjé bekufir maze aiyédde elóm sára. Elóm sára bekufir maze aiyédde fuain sábunore kotol goijjé, manúic íne nuksani uthíye. وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله. Allaye ziín tarare rizik diyé, iínore háram goijjé, Allar fore banawati goríyadde. Iíne nuksani uthíye, قد ضلوا, ítara gumrá óiyedde ham iín goijjé. وما كانوا مهتدين. Ítara hedayot no fa manúic ín. Tarfore Allaye hoódde, وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. Hí Allah híbaye ín arcówala horukkún bagan ókkol banaiye, horukkún arcó sára bagan ókkol banaiye, horukkún me sang diya za, ar horukkún me sang diya no za. Ín beggún Allaye banaiye de. Allaye banaiye de cis horukkúnore ítara mon zokká ki gorér? Tará buzurgor hotá dóri háram banar. Ar horukkún ki gorér? Híinore halal banar. Tará mon zokká ham ókkol gorér tará. Hálake híinore foida goijjé hone? Allaye foida goijjé de, horukkún arcówala bagan foida goijjé, ar horukkún arcó sára. والنخل والزرع, añára hér sang de de, folor sang de. Tarbare híllang fol, tarbare aró sói, híllang horukkún sang ókkol de, ar horukkún baiyóin, moris, tarbare híin me hono sang diya no fore. والنخل والزرع, házur gas ar kéti ókkol, مختلفا أكله, sínor fol ókkol muktalif. Iín hone banaiye de? Beggún Allaye banaiye de. والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. Zaitun gas, rumman gas, anar gas. Ziín ek dilla, horukkún ek dilla no. كلوا من ثمره, Allaye iín beggún dibáre Allaye hoódde, tuáñra fol iínottún hó. إذا أثمر, zettómme fol lage, fol dóribo, tuáñra hó iínottún. وآتوا حقه يوم حصاده. Zidin háriba, hídin hí fol híinor hók do, yaáni miskin ókkolore do. Allaye zere dibolla hoiye, hér mede do. ولا تسرفوا, tuáñra esraf no goijjó. Tuáñra hér mede buzurg ókkolor hotá dóri ar horukkún maincóllai ín no diyó. Cirik no goijjó ínor mede. Zeén niki háram, ín añárálla honnán háram, tará buzurg ókkolólla hissá mutayin goijjé, ín óile tuáñra ham ín no goijjó. إنه لا يحب المسرفين. Hámaha zibá córik goráiya asé, ínoré Allah subhanahu wa taala ki no goré? Muhábbot no goré. ومن الأنعام حمولة وفرشا. An'amottú yó Allah subhanahu wa taala horukkún fusáwala fusá lore híllam banaiye. Ziíne uñth, gadá, kóccor, tarfore ki, héil, gúra, íinore fusá lore híllam banaiye, وفرشا. Ar horukkúne zomin loi bisíya banaiye. Zeén niki só, zinda sóol asé, ín zomin loi bisíya, ín mane hono fusá luwa no za. كلوا مما رزقكم الله. Tuáñrare Allaye ziín rizí ókkol diyé, íinottú tuáñra hó. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Tuáñra cóitanor khutuwátot tuáñra etteba no goijjó, tuáñra cal ókkolor etteba no goijjó. إنه لكم عدو مبين. Cóitanor calor etteba gorí, í an'am ín háram, í an'am ín dase, añárar morot fuaine hábai diboré, eén teén gorí tuáñra háram no goijjó. Tuáñra Allaye ín banaiyére Allaye, ín beggún foida goijjére Allaye. Tarfore ki, cóitanor cal mede etteba gorí tuáñra ínore háram no goijjó. إنه لكم عدو مبين. Hámaha ibá óilde tuáñralla kúla ducmon. Báiyain ókkol, ثمانية أزواج, ziínor boyanat lamba gorí edde aibó. Tarfor aiyó añára boyanat sirore ki, ítara ki goijjé? Ítara horukkúnore ki goijjé? Tará córik ókkolóllai, horukkún Allallai, ar horukkún tará córik óllai, tará hissá mutayin goijjé. Allaye hoódde, iín óilde ki, tuáñra mor loge córik goródde, iín honó tará no bana. Iín an'am iín tará no bana, kéti iín tará no bana, ze ham iín gorór iín óilde cirik. Yiánoré hótom goríbolla buli Allar nobiré di faríye. Allar nobi ayat de asé, koumoré boyan goijjé, "وإذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون." Tuáñra ki la ilaha, zettámme taráre la ilaha illallah hoó de, to ekmatro Allar hotái mano. Allaye ziín háram kera di, iínoré háram kera do, baki hín tuáñralla hálal. Lekin tará borái goittó. Borái gorí ki hoitó? "ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون." Uggúa fool caeror hotá dóri, añára iín beggúnoré añára ki goittám? Fool caeror hotá dóri, añára, hé, uggúa fool caere hoór buli añára iínoré mani loitám? Ó, onorá báiyain ókkol só. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'anor modde hoódde ki, zeén niki Allaye hoódde, "قل أرأيتم." Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, "أرأيتم", tuáñra moré hóbor do, "ما أنزل الله لكم من رزق." Allaye tuáñralla riziki ókkol lamai diye. "فجعلتم منه حراما وحلالا." Tuáñra hínottún Allaye lamai diye tuáñralla. Tuáñra hínottún kissúre háram kerar dór, ar kissúre hálal kerar dór. "قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون." Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do ki Allaye tuáñrare iín goríbolla tuáñrare ejazot diyé, yáto Allar fore tuáñra banawati goródde tuáñra. "وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة." Utarar guman ki, zitara Allar fore misá banawati gorér, misá hoi hoi iín Allaye háram kerar diye, utara ziín háram kerar diye, iíno Allar nam loi tará ki gorér? Iín Allaye goijjé de héen goijjé de tará ziín hoór, banawati gorér. Iínor guman ki? "إن الله لذو فضل على الناس." Hámaha Allah óilde manúic ókkolor fore bicí fozol wala. "ولكن أكثر الناس لا يشكرون." Lekin aksor maincé tará ki nogorér? Cúkuriya adai nogorér. Allar kodor nogorér, Allaye ziín banaiyé, Allaye zilla gorí hukum goijjé, hí hísabe Allar hotá nomaner. "وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن." Tuñí ze hálotor modde, ehón Allar nobiré fura háram kerar don, hálal kerar don, híballa ki nái? Jaiz nái. Híbare ki hoór? Tuñí ze hálotor modde óibo, "وما تتلو منه من قرآن." Tuñí Quranoré zettómme telawot goró, "ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا." Tuáñra honó amol nogoró, illa añí tuáñrar fore sákki. "إذ تفيضون فيه", zettómme tuáñra mocgul ó, ham goró, híinor modde mui tuáñrar fúañti sákki. "وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء." Tor Robottún honó zarra borabor fura zominor modde gaib nái, asmanor modde gaib nái. "ولا أصغر من ذلك ولا أكبر." Zarrattí bara súro yó gaib nái, zarrattí bara boro yó gaib nái. "إلا في كتاب مبين." Mogor kitabe mubinor modde asé. "ألا", hóbordar, "إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Hámaha Allar woli hoódde hín, ziíne Allaye zeén goittó hoiyé héen gorí zadde. Ziín háram kerar di híinoré háram gorér, ziín hálal kerar di híinoré hálal mane. Iín óilde Allar woli ókkol. Iínor fore honó hóuf noóibo, honó ferecani noóibo. Iín honnún manúic? "الذين آمنوا وكانوا يتقون." Allar hotáre biccác gorí adde tará tokwa ektiyar gorér manúic iín. Iínor fore honó hóuf noóibo, honó ferecani noóibo. "لهم البشرى في الحياة الدنيا." Itaralla buli ki duniyawi zindigir modde ki asé? Kúckhobori asé. "وفي الآخرة." Akérator modde ki asé? Taralla kúckhobori. "لا تبديل لكلمات الله." Allar kalimat iín nobodolibo iín. Allaye hotá hoódde hín, Allaye tuáñre de ekkán jonnotor kúckhobori der. Honó hóuf noóibo, honó ferecani noóibo, iín honódin nobodolibo hotá iín. "ذلك هو الفوز العظيم." Yián óilde dhoóñr kamiyabi. "ولا يحزنك قولهم." Ítarar hotáye toré ferecani nofélouk. "إن العزة لله جميعا." Somosto izzot óilde beggún Allallái. "وهو السميع العليم." Híba óilde ki bicí zanoya, bicí fúnoya, bicí zanoya. "ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض." Hóbordar, háma Allalla buli, asmanor maze to kessú asé, zominor beggún Allar. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Zetará Allaré bad diyadde curaka ókkolore daker, iíne hoóre curaka iínore etteba nogorér, itará dakeyadde. إن يتبعون إلا الظن. Gumanor maze óidde óite fare, ibá yó hotá mana foribó éilla. En faáilla faáilla buli hoóide tará ki gorédde, manedde. وإن هم إلا يخرصون. Itará no ekmatro bonawoti gorédde tará. Ó báiyain ókkol, í Mokka mucríkin ókkole ín gorónor zoriya tarár fore Allah subhanahu wa taala hujjot kaim gorér, tar baade dolil boyan gorér. Hál Allah ín goríbolla hoiyé dé. Aijjó báiyain ókkol, añárattú honó pak no. Añára Kuran ibá kamel buli hoi. Eto kisimor din ókkol baniyé dé. Subhanallah, házaro din ókkol baniyé. Ínoré zettómme sual gorá za, Kuran ibá kamel né kamel? Óre cis, ín to Kuranor maze nai. Ín keéngorí tuáñra buzít faribá? Ín hámaha hádisot, tóile Kuran nakes. Tui te gale nohódde, tar amole batadde ki Kuran ibá nakes. Ó báiyain ókkol, ín musolman ókkolor maze ódore ham ín gorát asé. Ó báiyain ókkol, lekin musolman gale hoilé noóibo, añí Allar Kuran ibá, Allar nobire ki hoiyé, فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. Toré ziddúr hókum gorá giyé hídduror maze istekamot ták. Tor fúañti zitará touba goijjé, age noboijjó, age noboijjó. Age boriyadde forana cis, hétolla Allaye, ولا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Allah edde Rosulor age bori nogiyó goi. Allaye ziddúr amol diye, yián amol de. Amma tuñí zodi se falanaye, dosanaye, zi buzurgoye goijjé hín mozin goródde óito gele, tuñí Allar sáte, Allaye tuáñre ham diyé hín kafi no, bolke iín ó añárálla zorurot, jonnot zebálla, falana zebálla, tóke Allah uggúa no, hoó uggúa banai félaiyó. Iínor zoriya añára ki banai? Allaré córik banai félaiyí. Iín óilde, iínor hótom goríbolla nobiré di fariyé, lekin nobiré córik banai de añára ham iín beggún gorá cúru goijjí. Ó báiyain ókkol, añára mucrík iínottú bara añára honó hom no. Ó báiyain ókkol, híinoré nobir zomanar maze híinoré dolil di buzáiye, no manere híinoré gura Mokkattú bair goijjé. Ziínor halot onora Kuranor maze onora añára forir. Kiyá? Allah híba honnúa, هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه. Hí Allah híbaye tuáñralla raitoré gorí diyé, take hér maze aram goríbolla. والنهار مبصرا. Dinoré gorí diyé dekíbolla. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Hámaha iínor maze ki asé? Ayat ókkol asé, zitará fúnoiya asé tarálla. Aijja añára fúnidde óito gele iín hone goijjé? Beggún Allaye. Tóile báiyain ókkol, Allaye ziddúr amol diyé, iínor óilde nobiye goríyadde ki goré? Honódin nobiye iín sára tará amol nogoré. Bolke híbaye zodi se hál Allar nobiye, Allaye ziddúr amol diyé, híyattú bara baijja gorí goríyadde ki goré? Híyattú bara age boriyadde hín amol goijjé de híbaye, híba to nobi noóibo tala. Hé? Híbaré yó, nauzubillah, horókkun amol di giyé de. Ziín Allaye híbaré ki hoiyé, tui zodi se din ibár maze honó bonawoti goijjós de óile, mi toré ki gorí félim? Mi toré denáte dóri tor gordanor uore hári félim. Hétolla Kuranor maze honó nobir torofottún hotá nái, din óilde ibá cúde. Ziín aijja nobir namor maze banar, ín nobir ducmon, ducmon ókkol ín. Ín nobir ki no? Nobir dusto no. Nobiye ziín amol gorí giyé goi, Allar hókum maniyadde giyé goi, híbaye Allaye ziddúr hoiyé hídduror maze amol goríyadde giyé goi. Aijja añára manúic ókkole nobiré ki baner? Naforman baniyadde. Nobir ulta, Allar ulta ham ókkol híballa sobut gorir, híbar namor maze gorí, añára ham hín gorir. Báiyain ókkol, nobilla ín bála goridde no. Aró ki goijjé tará soóya. وقالوا اتخذ الله ولدا. Í manúic ókkole aiyédde Allalla fua, Allaye hoór fua banai loiyé héen hoiyé. سبحانه. Kiyá Allalla fua banai loiyé hoiyédde, Isar namor maze tará din ókkol banai loiyé. Hále ín bála goijjé de? No, Allaye hoódde هو الغني. Allah óilde híba beniyas, honó fuar dorhar nái. له ما في السماوات وما في الأرض. Híballa bóli asman ókkolor maze zeto kessú asé, zominor maze zeto beggún híbar. إن عندكم من سلطان بهذا. Ki tuáñrar hañsé híballa fua asé hoódde, híballa honó dolil asé né honó? Tuáñrar hañsé dolil asé né? Híbar torofottún, híbaye fua banai loiyé híyanor. أتقولون على الله ما لا تعلمون. Ó báiyain ókkol, cúde añára, Añára ehón ziín gorír, Ísai ókkole ham hín goijjé dé. Allalla fua sabit gorí híbar nam ore din maniyé, yíanor dóri Allaye hoódde, mottú fua nái, mottú fuainor zorurot nái. Mi zibá din diyong ibá óilde kamel. Dóri cé mottú fuain asé buli hoódde óite gele honó dolil asé né tuáñrar hañsé yíanor mutaallek? Yá tó Allar fore illan hotá hoódde ziín tuáñra nozano. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Hámaha zitara Allar fore bonawoti gorér, itara kamiyab noóibo, متاع في الدنيا. Kissú din duniyar mazé faida uthai faribó de bas eddur. ثم إلينا مرجعهم. Firi añár torof hínottú wapes aá foribó. ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Firi mi sókto azabor moza busábaim, tará kufuri gorédde híyanor mazé. Ó báiyain ókkol, Allaye ziín háram goijjé, iíne háram de. Allaye ziín hálal goijjé, iíne hálal de. Ar horukkún honíkkar kudurot nái de, híinore hálal gorón, háram gorón. Báiyain ókkol, Allar nobi, zibá nobi asé, híba gorilú ekkán mamelar mazé, góror ekkán mamelar mazé fura bouwor hátere, híbaye ekkán hálal cisore ziín híballa hálal goijjé, híinore háram goijjé, hér mazé fura Allaye hodilan gorí híbare daitté. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك. Ó nobi, tui kiyólla Allaye tolla buli ze cis hálal goijjé, iínore tui háram kiyá goijjós? Tor bouwore razi goríbolla. والله غفور رحيم. Allah óilde ki? Beci maf goríya, beci ador goríya. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم. Allaye tolla buli foroz gorí diyé, tor ziyán sóon goijjé, yían óilde sóon goijjós de, yíanottú kaffara di fela tui. والله مولاكم, Allah óilde tuáñrar moula, وهو العليم الحكيم. Íba óilde beci zanoiya, beci hékmot wala. Aró uggwá ayator mazé Allaye ki hoiyé? Allaye Suratun Nahalot, íba óilde Suratu Yunus, aró uggwá Suratun Nahalor mazé ki hoór? فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. Allaye hoódde hí, tuáñrare Allaye ze riziki ókkol ki goijjé? Diyé, iín óilde halal, iín pak saf, iínore hoó tuáñra. واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Tuáñra Allar neamotor cúkuriya goró, tuáñra zodi cé hás gorí híbar ebadot goríya ódde óito gele. Híbar ebadot gorí, híbar hotáre maniyadde Allar neamotor cúkuriya adai goró. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Ekmatro tuáñrar fore Allaye háram goijjé de murda, hún, cóoror gusto, ziín gairullallá híbar name zaba gorá zai, gairullar namor mazé, Allar nam zikir goríbar zagar mazé, ar uggwá buzurgor folanar namor mazé zikir, hálal gorá zai, zikir gorá zai, zaba gorá zai, ibáre ki goijjé? Háram goijjé. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. Ze honikka mojburot bazi zaibo goi, híte bagawot goríya no, hód tajawuz goríya no, Allah óilde beci maf goríya, beci ador goríya. ولا تقولوا لم تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. Tuáñra zubanore misá loi muttasif goríyadde, misá hotá hoi hoi, yián hálal, yián háram, híllan no hoiyó tuáñra. لتفتروا على الله الكذب. Allar fore misá banawoti goríyadde. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Hámaha zitara Allar fore misá banawoti gore, itara kamiyab ói no faribo. متاع قليل. Kissú din tara faida uthaibo. ولهم عذاب أليم. Taralla buli ki beci dukkór azab. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. Yuhudi ókkolor fore yó Allah subhanahu wa taala háram goijjé de hár ek nok walare. Tarbare, ومن البقر والغنم حرمنا شحومهما. Guru adde tarbare sóolottún ziín sorof asé, háles sorof ziín asé, iín óilde háram goijjóm be. إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. Ziín fiçór darar fore táke sorof, yáto ki añtir loge milaiya, yáto addir loge milaiya, iín háit faribó de, baki iín beggún háram. Iín kiyólla goijjóm be? ذلك جزيناهم ببغيهم. Tará bagawoti goijjé de híyan ot de. Iínolla ki mui háram goijjóm, tuáñra hórkun ziín háram gorór, illan háram nogoijjó tuáñra. Tóile ítara iín goríyadde, Allaye hoódde, "وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك." Ziín tuáñr fore mui boyan goijjóm Suratul An'amot. Ibá óilde Suratun Nahlot, "من قبل", yar age, "وما ظلمناهم", mui hítara zulum nogoróm, "ولكن كانوا أنفسهم يظلمون." Tarár nofsor uore tará zulum gorédde. "ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة." Firi Allaye mafor elan gorér. Tuáñr Robe zítara bura amol goijjé azanar mede, háram goijjé deri. "ثم تابوا من بعد ذلك", yar baade touba goijjé roito gele. "وأصلحوا", nizore nize eslah gorí félaiye roito gele. "إن ربك من بعدها لغفور رحيم." Tuáñr Rob óilde yar baade beci maf goríya, beci ador goríya. "إن إبراهيم كان أمة." Ibrahim hoódde ibá hámaha uggwá ummot accíl. "قانتا لله", Allar formanbordari goríya accíl, Allar hotá maniya accíl. "حنيفا", tamam adiyanore bad diyadde, eksu óiyadde Allar ebadot goríya accíl. "ولم يك من المشركين", ibá muchrikor bútottu no accíl híbaye. Ibá mucrik no, híbaye iín háram, uún háram, híbaye no goré híin. "شاكرا لأنعمه", híbar neemotor cúkuriya goríya accíl híba. "اجتباه", Allah híbare basi loiyé de. "وهداه إلى صراط مستقيم", híbare sirat mustaqimor torof híbare hedayet goijjé de. "وآتيناه في الدنيا حسنة", mui híbare duniyar mede balai diyum. "وإنه في الآخرة لمن الصالحين", ibá ahérator mede salihinor bútottun. Híbaye háram no goré onora. Híbar nam dóriyadde tuáñra háram no hoiyó. "ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا." Firi Allar nobire hétab gorédde, mui tottór mui wohi goijjóm be, tui Ibrahimor millotore eksu óiyedde tui etteba gor. Ibrahime dillan gorí ek Allar hotá mani giyé, tuiyó ek Allar hotá man, tuiyó háram no goris. "وما كان من المشركين." Tui muchrikor bútottu no óis tui. Híba mucrik no accíl. Honnúa? Ibrahim. "إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه." Ekmatro cónibarore gorí diya giyé de, zítara ektelaf goijjé tarár fore. "وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة." Tor Robe hítarar dormiyanor mede zorur kiyamotor din ki goríbo? Faisala goríbo. "فيما كانوا فيه يختلفون." Tará ziyánor mede ektelaf goijjé híyanor mede. Ó báiyain ókkol, añára ektelaf goríyadde horókkun kitab banai. Allaye háram no goré cis horókkunore háram goríyadde. Maincóre híinore no banabe. Ó báiyain ókkol, kailla kiyamotor din de basi no faribá onora. Tarfore iíne mucrikin ókkol aiyédde, aró uggwá ayator mede ki hoódde? Aró iín ziín ítara háram goijjé, iínore ki goijjé tará? Iín er mede aibó. Ki gorér tará? Tará hoódde ki, "وقال الذين أشركوا." E mucrikin ókkole ki hoiyé? "لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء." Añára Allare bad diyé honó cisor añára ebadot no goittám añára. Iín Allaye ebadot goríbolla hoiyé de, hétolla añára gorídde. Mucrik ókkole hoódde. Ítara buzurg ókkolor ebadot goré, iín hoódde aró Allar torof nisbot goré tará. Iín Allaye goríbolla hoiyé de horé. "نحن ولا آباؤنا", añára bafe yó no goittó, añára yó no goittám. Iín Allaye goríbolla hoiyé de, aró dolil de. "ولا حرمنا من دونه من شيء." Alla baade añára honó cisore háram no goittám. Iín Allaye goríbolla hoiyé de, añára gorídde. Tará buzurg híinore Allar torof monsub goré. Allaye hoódde, "كذلك فعل الذين من قبلهم." Iín agor maincé erikká goijjé ítara. Hítara háram gorí Allar fore tuli diyé ítara. "فهل على الرسل إلا البلاغ المبين." Rosulor fore ekmatro foóñse don bos, ar honó ham nai. Hítara dóri maron doron híbar ham no. "ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت." Yakinan mui hár ummotor mede rosul di fariyum. Hítara beggúne dawot diyé ki Allar ebadot goró, tagutottú tuáñra ijtinab goró, tagutor hotá no mainnó, no mainnó, beggúnore mana goijjé. Oinno manúic ziín Alla sára oinno mikká dawot der, Allar kitab sára oinno kitab tará banaiyadde, háram halal goríyadde ziínor torof dawot der, híinottún ijtinab goríbolla cómosto rosul ókkol aiyédde ki goijjé re? Dawot diyé de. Tará honódin círik goríbolla dawot no de tará. "فمنهم من هدى الله." Ítarar bútottún kissú manúic ókkol rosulor dawot fúniyódde Allaye hédayot goijjé, tará círikore bad diyadde, Allar hotá maniyadde soillé. "ومنهم من حقت عليه الضلالة." Ar hórukkún manúic híinor fore dolalot sábit ói giyói, tará Allar hotá no mani oinno maincór fisé soillé. فسيروا في الأرض. Allaye hoódde tuáñra zominor mazé séir goró, soó attíkan. Mui híinore ki goijjónge? Ziíne gumráire etteba goijjé, oinno maincór hotá fúinne, mui híinore ki goijjóm? فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Añár hotáre misá banai di oinno maincór hotá mozin soille, híinore ki goijjóm attí onorá soó. Koume Hud, koume Saleh, koume Shuaib, koume Lut. إن تحرص على هداهم, zodi se tui hítarar hedayotor uore tui zodi se lalci goródde óito gele, hítarare mumin banaibolla saádde óito gele, ziíne Allah bára oinno kiyór hotá maner, فإن الله لا يهدي من يضل, zitara gumra ói giyé goi, híinore Allaye hedayot no goríbo. وما لهم من ناصرين, ítaralla honó modotgar tákito no. Tóile báiyain ókkol, Allaré zodi se añára faibolla saáidde óito gele, híba añárar Allah, híba añáráre banaiyé de, añárálla asman zomin, gas gusóla, somosto kessú híbaye goijjé de. Híbar añára cúkuriya goríbolla saáidde óito gele, híbar hotá, ziín Allaye nizor kitabe mubarok mazé, Allar Rosulor uore diba kitab, kiyamot foijjontolla íbare mahfuz banai de añárar samne rakí diyé. Í kitab íbar mazé zeén zeén hoiyé héen héen soli za foredde. Amma noóile zitara no sole, onorá soó Mokkawalaré ki goijjé? Hítara ki Allaré no mainto? Mainto. Tarattú onorá soó hár zagar mazé, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض. Tarattú zodi se asman zomin hone banaiyé, héen zodi se fusár lo, ليقولن الله. Tará Allah banaiyé buli hoito. Asmanottú faní hone der? Allah. Tará maribó hone? Allah. Tará modot goré hone? Beggún Allah. Lekin tará ki goijjé de? Allar fúañti tará buzurgo ókkolor hotáre córik goijjé de, yiánor zoriya. Tará Allar hotár mazé no aiyé de yiánor zoriya. Bolke zitara maner híinor ulta aiccé de yiánor zoriya. Taráre nole nole taráre kotol goijjé, Mokkattí taráre hótom goijjé, Mokkattí taráre bair goijjé. Ó báiyain ókkol, añáráttu ki gorá foredde? Allar Kurán ibá foriyadde, Allaye ziín hálal goijjé híinore mani luwa forer, Allaye ziín háram goijjé híinore háram karar diya forer. Oinno zirukkún, Kurán baáre zirukkún hotá ókkol asé, ziínore Allaye foros no goré, ziínore Allaye manibolla no hoó, íinore no mana foredde. Añára zodi manidde óito gele, aññí loi, Mokkar mucirikin loi, añárar decór Mok loi, Hindu loi, Borgua loi, tarfore ki, iín loi honó forók no óibo añára. Tó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Allaye diba kitab nazil goijjé. Í kitab ibá mozin soliyadde, Allaré razi goríyadde, Allar hañsé zaibolla beggúnore toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.